Дьэ, аны 65 киилэҕэ Ньургун Скрябиҥҥа ыалдьабыт. 65 киилэҕэ Белоруссия Республикатын көҥүл тустууга чемпионатыгар бастакы миэстэ иһин тусталлар Ньургун Скрябин, Ислам Гусейнов. Управлять бизнесом – это как управлять оркестром, где важен каждый инструмент. Комплекс услуг Гусейнов А1 Дагестантан объединяет все төрүттээх. инструменты в единое звучание, которое дает максимум пользы и эффекта. Дьээрэ Здравствуйте, ваш заказ готов. Благодаря А1 мою компанию хорошо слышно на рынке. Апсыһыы саҕаланна. Ньургун Скрябини бары билэҕит, Мэҥэ Хаҥалас улууһуттан төрүттээх, норуоттар икки ардыларынааҕы кылаастаах спорт маастара. Оо, өттүккэ түбэстибит. Аһа, кутта, Если вы ой, считаете, что клубника со сливками это самая романтичная еда, наверняка вы не смотрели «Леди и бродягу». Өттүккэ түбэһэн түөрт Нельзя баалы взять две сүүйтэрдибит, бутылки сэрэҕэ суохтук туран. дешевого вино и надеяться на то, что у вас будет Көмүскэниэххэ дьиэрэ Все всегда делайте на горячей сковороде, ну если что-то обжариваете. Гусейнап соһуччу албаһы оҥорон чорбойдо. Берем пасту и ломаем ее. Самый базовый, самый банальный, самый вкусный соус. Дьэти буоллаҕа билиҥҥиттэн үлэлиэххэ наада. Билиҥҥиттэн билиэххэ ханна эрэ партияга түһэрэрэ буоллар коронкатын туттуо этэ. Ой! Итинни Өссө ыга киирэн оҥорбут этэ буоллар иннин олох быраҕар эбит. Дьэ Ньургун кытаат эрэ кытаат. Олох бэйэн илиигэр ылыахха наада оо дьэ. Хапсыһыы тэтимин олох бэйэн илиигэр. Түөтүнгэ хотторон иһэбит. Ой, это вы? И с подарками. Хамсат, хамсат. Видно, Ага. настоящий герой. Захват биһиэнэ. Хамсат. Мы познакомились Хамсат, хамсат. 21 декабря. Биэнчэ сөкүүндэ хаалла. Бастакы түһүмэх бүтэрэ. Спасибо. Диэн ой. Хамсат, хамсат, хаамтаран баран. Оо, дьэ, захватын гынна. Я каскадер. Ый, Все сам. сүүрбэччэ сөкүүндэ хаалла. Сегодня мы готовим неаполитанскую пиццу. Большие пышные пузыри. И можно, конечно, отрывать куски, если вы варвар. Смотрите, какая прелесть. Тесто выглядит, конечно, феноменально хорошо. Это, кстати, наша будущая пицца. Самая лучшая пицца – это та, в которой нету ни одного лишнего ингредиента. М, м, очень хорошо. Кайфуйте. Бастакы түһүмэх М. бүттэ. Эт Итиннэ оо дьолох бүтэһиккэ атахтаттыбыт. Гусейна олох эрэллээх баҕайы. Ньургуҥҥа Ариан Тютрин сүбэлиир. Кинилэр Белоруссия Республикатын иккиэн Гродно куоратын аатыттан тусталлар. Биэрбиттэр эбит атахтаабыттарга биэс нууга. О дьэ. Сегодня мы готовим любимые кексы Сан Ахсаан кутталлаах. Вообще, сочетание кислого-сладкого это всегда самые Ахсаан кутталлаах. И это будет, конечно, фантастика. Смотри, когда идеально просто. Үлэлиэн наада. Ханна эрэ партияга түһэрэр оталлар. Эбэтэр миэниситин оҥороро дуу? Аромат невероятный просто. Соһуччу. Просто невероятный. Олох туох баар хорсун санаатын барытын киллэрэн билигин наар кимэн эрэ таххыан наада. Ломаете голову, где найти деньги? Тоҕута хайыта тытан. Воспользуйтесь А1 кошельком плюс 150. В нем есть 150 рублей на Дьэ, дьэ, непредвиденные дьэ, дьэ. расходы. Бу, аха, икки баал баар. Сөп, дьэ, бу манна. Манна олох ыраастык уруохха, или ыраастык уруохха. Ыраастык уруохха. А1 кошелек. Плюс Ыраастык уруохха. 150 к уверенности. Турецкайга. Сөп, дьэ, манна. Коронка. И на очереди Коронкаҕа. мы сегодня Коронкаҕа, коронкаҕа. едем понедельник и готовим лазанью. Барда, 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 барда. Барда, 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 барда. Супер крепкие. Прелесть. Они тесто. Эргит, эргит. Гладкое, натянутое. Смотрите, какое красивое, да? Эргит дьэ манна билигин даҕаны баар, связка баар, баар. Зажарили Захватывай тума. до пармезана. Обожаю. Связка баар. Сейчас сделаем красиво. Тааскынан. Главное в лазанье зацепить все слои. Гарфилд был бы в восторге. Тааскынан эргитэ бой гиттэ. Икки баал онон киһиэхэ биир баал. Аҕыс бэскэ, аҕыс алтаҕа. Үчүгэй, үчүгэй дьэ, мааҥыта итинник булуохтаах этэ. Дьэ билигин даҕаны балтараа мүнүүтэ баар Аҕыс-алта диэн кутталлаах. Рецепт. И на этот раз Үлэлиэххэ, үлэлиэххэ. Салгыы тохтоомо. Если кожа водянистая, значит, это не очень хорошо. Покупайте хорошую курицу. Лучше Үлэлиэххэ. удалить сразу ключицу, вам будет гораздо проще с этим жить. Аҕыс-алта диэн халбархай соҕус ахсаан. Вот он. Итак, вот наши chicken things. О, потрясающе. Смотрите, какой колор, какие хлопья. Ньурган ити кыратык тыын ылар. Киһитин Гусейнап даҕаны кини да буоллар уоҕа арыы уостубут, айаҕын аппыт. Отучча күн да хаалла, сэрэхтээх. А много еще? Еще очень много. О, дэтиннэ, ыһы. Онлайн-кинотеатры и ТВ-каналы в одной подписке. Для жадных до всего интересного. Үлэлиэххэ, үлэлиэххэ. Сегодня мы узнаем Гусейнап самый ылайбыт, үлэлиэххэ, ити түгэни туһаныахха. И нам удалось раскопать рецепт именно Айаҕын аппыт. вишневого пирога, который Эргиэн бээр, эргиэн бээр, Дом кафе. И это будет, конечно, умопомрачительный пирог. Из эргиэн этого бээр. можно делать декор. На декор сейчас не очень похоже. American бабушка style. Ньургун кыайда. Кен Купер был бы 100% Иккис чемпион баар. Ньургун Скрябин Белоруссия чемпиона буолла. Таханныгын да иһин маастарыстыбатынан үрдүк, үрдүктүк турар бу Гусейновтааҕар. Ол гынан баран ити биир түгэҥҥэ өттүккэ көтөн Сегодня на очереди сериал «Кухня». кутталлаах балаһыанньаҕа киирэ сырытта. Разберем кролика на части. Но боюсь, что это А не Ньургун маладьыас. Вообще мы сделаем такое сегодня. Аҕыс алтаҕа Ньургун Скрябин Кролик с розмарином очень хорошо дружит. чемпион. Это лучше ни с кем не дружит, конечно. Ой, какой вкусный бульон, с ума сойти. О, вот это да. Аны харсын Сняли? Боже мой. Андрей Бекреневы кэтэһэбит. Просто Бу фантастика. өттүккэ оо дьэ үргүддүү гытан сүтэ буоллулар. Очень похож. М, Дьэ манна түһэрдэ икки баал уонна манна олох өссө манна ыраастык угар сөптөөх түгэн баарта ити уонна бу бэйэтин били короннай албаһыгар түбэһиннэрэн эргиттэ.